Coordinator, HOP, in loving memory of our fellow mother, a faithful usher and devoted servant of the Lord. Your warm smile and quiet strength touched many. We will miss you dearly, but we rejoice that you are now well done. You are now at rest in his eternal peace. Well done, good and faithful servant. The scripture that's quoted is Matthew 25, verse 23. 2 Timothy 4, verse 57. I have fought the good fight. I have finished the race. I have kept the faith. Your gentle and kind spirit will be remembered by the ushering department and everyone who knew you. To the family, be of good courage, for the Lord Christ Jesus is with you. Rest in eternal paradise, Mecha. Lebitsong la morena wa rona Jesu Kriste, o re thobetse re sa lebella, pelo tsa rona di bohloko. Re le bomme ba HOP, re tlo dula re o hopola mesebetsi ya hao, go bala ka kgotso. Lehodimo le lokile marona. Scripture that's quoted is Tsenolo 14 verse 13. Lehodimo le lokile, bohle re yo phomola teng. Ausi, nthobetse ke sa lebella. O re sile fela nna le bana baka. Empa ho lokile, o robile dipelo tsa rona haholo. O ne o le motswalle wa ho bohlokwa bophelong ba ka. Robala ka kgotso ausi. Ho tswa ho motswalle wa hao, Maphoka, Karabelo le Kiabetswe. From Ospopi, ausi o re thobetse ngwaneso. Ho lokile. O phomotse se fela le kunutu le morena. Ausi, lefu la hao le tla roba dipelo tse ne se ka lebella hore le leng la matsatsi re tla arohana. O ne o le mahonna, o le kgono ho bana baka. Robala ka kgotso lerato la pelo yaka. From Palesa, Nkanyesi and Khakiso. Thank you, gentlemen. You can sit down. Thank you so much. Puteo ya halala ka makama uto, re tlo bala tsa bophelo ba mme Magaga. Ibe sentse re tlo ya lentswe morena Khotso a re tsa hantle. Ausi. Mofu Rachel Nzamayeng Kgaha o hlahile ka lemo sa 1969-02-24 a hlahela motseng wa Bophelong Vanderbilt Park. Ke letsibulo la ntate Joseph Molifi Monamane le mme Paulina Monamane. O qadile sekolo se iso primary a ya Bophelong primary a etsa lengolo la matric Lebohang secondary school. O ile a kena lenyalong le ntate Mosuwa Kgaha ba hlonolofatswa ka bashemane ba babedi e leng Jafta le Tshidiso. O qadile ho kula ka nako e kgutshwane lefu la mokgaoletsa ka la 04/06/2025. O siya lefatsheng molekane wa hae, bara ba babedi le setloholo sa hae. Ha moya wa hae o ilo phomola ka kgotso. Re a leboha Puteo halalelang. Sentse re a lentswe maena ntse re eme ka maoto jwalo sa duli fatshe. Re tlo bina e be re amohela our Bishop Sekete, to give us the word of God for today. Worship team, my father the Bishop.
shapela morena Jesu matsogo. Bona makumalo a ke re bine ya ne re siseng konsweng. Ke nana hore re tlamile re celebrate magahantle. Mona ga pata mopholoso a tseba maileng. Ala ga tlamela o qeaqea a ga na dipelaelo. Ke kopa re tlo ketika re tlo qoqopela. Ha moetsa dibia le mong a pholoswa ke thabo le hodimong. Ha mohalaledi a ishwa ke thabo e fetisisa. Obane maga ha o hlotse. A re makhumana. Ai. Jesu. Marati wa skataba shapela Jesu mazoho. Jesu ke morena. Jesus. Hallelujah. Anke ke dumedise. O sengwe letsatsi la kajeno o le la palagaga. Le lokolohle la madi ke dumedisa ka lebitso la morena Jesu. Amen. Kare ntate Morifi ha o etswa di obituary tsa ba pholoso o tlamele ho thwe a tswalwa ka 1969 a tswalwa la bobedi ina le date le yona e ringa meni kaofela le eo e batla date because ke yona e determine destiny. Maga tswalwa fela ka 19 o la tswalwa hape e batho ba inyatsang ke ena ya o tswalwa hape
ya o tswalwa kgetlo la pele ke qeto ya batswadi ba o tswalang, mara ya o tswalwa kgetlo la bobedi ke qeto ya tswetsweng, ke qeto ya motho ya tswetsweng. Ha o tswetswe ke mmao o tlamehile o tswalwe ke Modimo. O tena o bona lefatshe le la Zamdela hobane o tswetswe ke motho wa Zamdela. Ha o batla o bona lehodimo la Modimo o tlamehile o tswalwe ke Modimo wa lona. O mamele Jobo skepsele sa Modimo o na iphelela ho sena Jesu. Utlwa la ngola hore Jesu na so ka fihla. Oh motho ya khotswebele batho ya tswetsweng ke mosadi una itsebela fela ho tswala mosadi, una sa tsebe ho na le Modimo ya tswalang. E reng amen kaofela ka mora ho tswalwa ke mosadi o tlamehile o tswalwe ke Modimo. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Hallelujah. Lehodimo le na le popelo. Amen. Ke re lehodimo le na le popelo. Lebitso la yona ke Jesu. Jesu hari the rivers of living waters will flow out. Jesu o re the rivers, hari the river. Utlwa Metina. Hari the river, o re the rivers. Why that the rivers will flow? There can never be the flowing rivers if there is no source, which is the river. Now Jesus was saying, I am the river. If you flow from me, you become rivers. Just so he's the river, and Rona we are the rivers. Now, which means we extend who he is. John the Epistle, whatever is born of God, say tswetsweng ke Modimo, se hlola lefatshe. Hona le level e ka hodimo ho etswa le ho tswalwa. That is why Bible re Modimo re entse ka setshwantsho ko etswa. Mara likeness is not just make, it's birth. Because ho tshwana ha se setshwantsho. Ho tshore kaofela batho mo re setshwantsho, mara se kaofela re tshwana. Eden, Satan o na sa take image, o na take a likeness. Satan hana taba le wena o ka kena kereke selemo 20 as long as o tshwana le yena fela a ka o tsosa le o seng e reng amen kaofela a ka o tsosa re hlapa manyeo ye kerekeng hobane you are not like. Kereke ha e sa o fetole o tshwane le Jesu ha e so sebetse le baka le o tlang o morena Jesu ko go tlo tshwana le yena. Amen. Bibele ka tsatsi le Jesu re tla mmona re tla kopana le yena maru. When he shall appear we shall be like him. Hallelujah. As we behold we are transformed. Amen. Look, as we behold we are transformed to his image, to his glory, to his likeness. How bala Bibele? How we balla rega? We balla morego. We balla o tshwane le Jesu. Ene o kekebe wa lokollwa nthong eo ntso o e rata.
motho o mo dutse la Sekete ke a batla ho tlohella mara ha o batle serious o keke wa hlola ntho sa e hloyang o hloye bonyatsi o tla bo hlola Amen. o hloye botawa o tla bo hlola Amen. Paulos o re mohlang tente ye e wa ba ga tloga ke le bolele mahala tente ye e tlo wa batho ba palame sefofane mane ba re ba ya UK ya wa tente ya fela ntho e ha se ntho o investa bophelo ba ho yona ntho e ha ena guarantee Hallelujah. e tshwana le mokhukhu ntho ena nakong ha o ntso hola ya nela ha o tlo go gohlela tje o tsebe ya tala tente ya Tabo ha o so re ichu ka masapo ke tente ya thunya jwale e lose shape tente ene le wena o ntso tsaya maqheku line e ringa mehli kaofela le wena o line ya khathala ntwe Amen. ene bothata ba yona ya khathatsa bothata ba nama ya hao e ka o isa mo e sa ye ke le ruta spiral nkutlo ha ona dihele tsa nama diheleng ho tjha moya mara diketso tse o isang mo ke tsa nama nama e se lampi e kgona ho reka le stance e re ke lo patelwa kae ha ina mathata e patala insurance nama e reke le kgomo e reke le batho ba salang mara moya o sa tsebe gona o ya kae ho kotsi ho ba le lefu le letle wena o se hantle o mo ntate Sekete a tsa ntate ka mogoko ratang ntate o ka mpata ke yona fela ntho a e batlang tsa ntate ona ka mokgwa buang ka monate o tla bo nkutlwa jwang ha ko pata ba o tla bo vaile wena nane ko thusa ska latella ha kae go patuwe ke mang ka tsoho o tlo tsoswa ke mang Amen. ai ringa meni kaofela magaga o patuwe ke Sekete o tlo tsoswa ke Kriste Hallelujah. Glory to hobane ha se le mo Sekete mosebetsi wa o tjhaile Amen. go tloga mo ya kwa sa dikete di tswa ba hlapa ba gutla ba re ba tswile e be ba kenya le legala pasela ba hlapa matso ba re tswile wena sesi o tla di bona pampile ba gutla ba tatetse nama masapo ba tšhaisana la ba gutla mona ke dijo gutlu ga bana taba le wena le mosebetsing kwana sentse ba interviewa motho wa go replacea bophelo ke mohodi o teng ka sheno sane ha uyo ska ikgantsha ska khella batho fatshe o ka kgeya o ntso tella batho ba tlamele ba tlo o tshela ka metsi motho ha ke tsebe ga o tella batho o ipatla o tswalwa ke motho o hodiswa ke motho ha o shwele o hlatswa ke batho le kasi la ha o le kakaswa ke batho leveleng ye ha o kgone o iketsetsa nix o hloka batho well why ha o hema o tella batho Paulos o ha tente ye ewa tenant ya ka
Maga ha o na ema mo bonyako a sebeletsa tenant le nako ngwe ha tent e sa dumele ba buile dintho tse dingwe ho yena ka nna mara a ska ba mamela because o na tlo sebeletsa tenant. Amen. O ska dumela batho ba o tholang nneteng ba o ntshe nneteng ka leshano. Hallelujah. Hallelujah. Ene ho serva o tshwana le Elisha o latela motho a ntse a o tibela. Amen. Elia o na tibela Elisha diteishene tse 4 a ntse re ke atla ha o tseba ntho o e batlang ha o na taba le go batho ba sa o batleng ba reng. Amen. Hantle batho ba sa o batleng o ba bona ha ba o tlosa tulong e modimo o batlang ho yona. Hallelujah. Hallelujah. Le hloyo le leholo le sega se seholo ke motho a o ntshang modimo. Motho a ka o tebedisa mosebetsi o tla thola o mong o tla thola modimo o mong kae. Ha ona e mong ha o tloella o tla ya kae. Petros o re ka ya kae morena e reng amen kaofela hobane ke ho wena fela. Tate Morefu o hlalositse hore re tlile mo lefatsheng ka dipopelo tse sa tshwaneng ka difane tse sa tshwaneng ka batho ba sa tshwaneng mara e re khutsetsa ho modimo transport e one. Hallelujah. Ene Jesu o na utlwisisa batho ba re lefu ke ke ngwetsi a re ngwetsi e re nna ke itšhintšhe ke nke so that ebe nna replace ngwetsi e because ngwetsi e isa kae ha o tsebe ya kae. Jesu ke tsela le nnete le bophelo. Amen. Ene ke jotsa batho mehlaena ke re la o ka lahleya o motho wa sosolo kapa Vrenageng ha o bona boto e re Vrenageng o bana le khotso. Amen. Ba nkutlwa batho mo la ka la tsama ka koloi le lahleile ha o bona boto e re Bloemfontein ho na le ntwe reng ha re so fihli mara tsela yona re thotse bagatua o ska re bona re tlola tjena le hodimong ha re tsebe ha re so fihli empa re thotse tsela. Jesu ke tsela ke ka ho mina thoko a re taba ya ka fatsheng le ke hore ke rate Jesu. Hallelujah. Me kona hore maga ha nkisa jwale Amen. o ntlisitse thapelo Hallelujah. maga ha o tswile o le hodimo peo ya ha e setse kerekeng. Hallelujah. Hallelujah. Ke rata ho ntate Morefu batho lefatshe le la diswa motho mong ha fitla le funtho a pelo sheba dilemo jo skepsele na le monyane haka a ga itse re go thusa ka moya ha re check duration re checka contribution. Hona le batho ba bang ba phetse dilemo mara ba tswela motho molemo. Ho thusa ngo phela dilemo tse ngata o tlisitse mathata fela o re baketse depression. Na ntwe ba lwang ha motho a tsamaya kore o siile eng ke ka ho exhaust ya koloi se ka pele ile ka morao hore ha o ya pele mosi o siang ka morao o sia le bomang re leboa bo magaga ba re sia le mosi. Hallelujah. Ha ba sia batho ba lwana ha ba sia malapa a qhaleile ha ke tsebe wena ha o tatetse pele o siang ka morao. Hona le bomme ba bang ba mabitleng hona jwale bana ba lwana le mosi wa lehloyo. Ba tla bula buka ya Genesis re tlo kgona ho tsamaya. Amen. Baliena in Genesis 45. Ntate Morefu modimo buile le nna ntho ena maobane hore ho nyamela ke tseo batho ha ke ba ruta
Josefa e ne le seriti sa Kriste ka tsela tse ngata. E reng amen. Hobane Kriste ho thwe weso o la tla ho bahabo ha ba ka ba mamohela. Jwale le Josefa o rekisitswe ke bana babo. Kriste ha le sefapano ho thwe ba le banka kobo ya hae ba bapala mataisi ka yona. Josefa ba mo lahlela lemeneng banka kobo ya hae. Kriste o rekisitswe ke Judas. Josefa o rekisitswe ke bana babo. Josefa ha le tironko o na le ka hara disinye tse pedi. O na tshwere le batho ba babedi, o mong a mo lokolla, o mong a shwa. Jesu Golgotha o ho o mong o tla bana le nna ha o kena paradisi. Josefa ha tswa tronko a ilo dula letsohong la Faro. Amen. Jesu ha tswa mabitleng a ya letsohong le letona a dula. Amen. Jwale Jakobo o thotse molaetsa o re Josefa o hagotswe ke dibatana. Kopa le re amen. Amen. Banka madi a phofolo ba dipa kobo. Re ke le rute pholoso. Kobo ya Josefa e ne le kobo e jwang? E mebalabala. E jwang? E mebalabala. Mara ha e tswa ka hara madi ke ha e tswa ina le mmala. Ai. Mebalabala e ne symbolize dipe. Hore ha o kena ka hara madi o le dikolokolo. E ringa mene kaofela o le mebalabala. Ha o tswa ka mo o tswa o na le mmala. Ke ka ho mina thoko a reng se teng sediba sa madi a le tareng ya tefelo a re diba seo e leng sehlare matla sona ke bophelo naisa le ke tlatswa teng ke ntse ke bina topollo. E ringa mene kaofela. Vale, tate Mrifi. Batho ba bolelletseng Jakobo hore Josefa o shwele ke bona ba khutlang ba tlo mo bolella o a phela. Hallelujah. Hallelujah. Batho ba ne ba hotella ba tla o announce. Amen. Modimo o tlo sebedisa bona batho ba ne ba go mofutsana ba tla jwetsa batho ba re wa igona, because ha modimo a o araba o sebedisa le ba o gwakileng. Amen. Hallelujah. Ale mona ba tlisa feedback ba tla le fa molaetsa ona ke rapela ba go ho yena ha re Genesis 45. Bala from verse 25 that exhibition 45:25. And they left Egypt and returned to their father Jacob in the land of Canaan. Ke bo mang ba ba khutla ke bana babo ba tloa kae Egepeta ba ya Kanana ba lo jwetsa ma Jacob e ba mo jwetsitseng hore mothakola o vaile ba lo change statement. Batho ba tlo change statement Amen. ka bana ba hao. Amen. Ke o rapella ke re statement se tlo change. Amen. Ha ona batho ba utlwang profeto ke re statement ba ne ba o bitsa mofutsana statement seo se tlo fetoga. Ba ba ne ba re o tlo shwella bofutsaneng. God is going to use them to bring a new statement. Ba tloa ba ya Egepeta ba go khutlela Kanana ba re ntate Joseph is still alive. o tloha ba fitla ba re KB ska le ba la go ditse
Joseph represent Christ. Now that this means Habari, he is still, which means Bari neritse ushwele mara wapila. Amen. 120 mara batlang kutlwa ka moya. Ho nyamela ha Josepha weso. Ho no symbolize ho patwa ha Jesu. Hallelujah. Mara ho hlaha hae ho symbolize resurrection. Amen. Now Bibele ine ngola hore ho na le motho ya tla nyamela 3 days ya ka. Impa ka mora matsatsi a mararo ho tla hlaha lenyolo ile le batlelanya phela. Twindaba ai peleli apa I pelela emaka katini eye twindaba ai peleli I pelela Jesus! Azul. Afuneyo, alamahaya. Ipine bino ke maga. Ore eya mindaba. Ai pelele la. Iringa mene kaofela. Taba ya meyela ai fellele kasi. Ai fellele bitle. Ke a le re ganya fola le re bolokile modimo le hlona fatshe mara ha iyo tumelo e tsebang ho dila le lefu iska ya Jesu. Hallelujah. Amen. Amen. Ke Jesu fela ka o jwetsang taba tsa lefu ba no la kenatso. Hallelujah. Ka o fela le bo ba tshepang e sa le ba kena ba ntse ba kena. Ring amen ka o fela. Mara yeo wa Golgotha o kene ka tsatsi la boraro a gutla. He is the hope of glory. He is the King of kings. He is the Prince of peace. He is the same yesterday. He is the same today. He is the same forever. Jesus, Jesus, Jesus. Glory to Jesus. What to Jesus? Joseph is still alive. They told me. Bona thero ke tena ke evangelism. Amen. Ta riza tsho batho ba nkutla ena e tshwana le Jesu wa phela ska ntwe ke rerang he's still alive le haibe mmema khaha ha sa le but Jesus ke re fela ntsa phela mme wa ka ha sa phela but Jesus ale nthe e kotsi ha se fela ho utlwa molaetsa ha re bone hore Jacobo ha utlwa hore wa phela o re ke ntho la etswa ke maga ha utlwa hore Jesu etsa wa And he is the governor of all the land. wa utlwa bjana wa mojotsa ene hape wa busa ai ringa mene ka ofe ai le tsabo shapela Jesu matso. He is not just alive, he is the governor, he is the Prince of peace, he is the Kimurena wa marena ke le khumela la Davida ke kutu ya Jesu ke tau ya leloko la Juda isa le motimo ha palwe le dilemo ho loka ha hae ho phahame le hodimo
modimong ho busa yena lefatshe ezulwini kulawula yena emhlabeni kulawula yena zonke izinto zilawulwa kuye kubo bonke othixo akekho. Adam Swiss atumela mono se tlo tlo qeta batho aba utlwisisi Jerusalem ya 2300 ke rata ka Senyesemane ere the Lord is my shepherd. Shepherd ke protection, lordship ke submission. Problem ya ha ngwaneso ko bolelle mahala ke go hotle ke rekeng wena ga le go mema o tla ka lefu ba le go kreile. Amen. Amen. Ineng ko mema ntse ke re tlo ha otle. Hallelujah. Ma ga ha utlisitse ka nkane van vandag ek is op jou. Amen. Go bolelle phoso ya hao o rata ho diswa ke modimo yo sa batleng a o buse. Ke ka ho le ha go kgothatsa bana ba hao o tsho jwalo wena ke a o hlola ku utlo o re ngwanaka o be modimo ka pele wa tseba wa yo ga mme ka pele ho bana o batla a modise mara o no tlamele o ska qala ka o ga mme ka pele o tlamele o qala ka o re mo kenye ka pelo. Amen. Masole a tla ke 5 tumors. All right, mara aba I position he ke a tla o lona bontate. Na ntwe sa ikhoning a khono lla molebe a khono tsaya molebe ke di etsa ka ofela jale ke a maneuver. Now ba ka tuwa ska batla modimo a o dise pele ga o buse. Amen. Balata vikiri a rapela. Jacob was stunned at the news. He was stunned at the news. He couldn't believe. Why? Because Otsiba ashwele. Orinjo Jacob. But when they repeated to Jacob everything Joseph had told them. Yeah. And when he saw, but they tell Jacob everything that Joseph. I think it's a Joseph who represents Jesus. Al how re wena o bua ntho tse bueng ke Jesu. A reng that sibisi ga rapela. Then Jacob exclaimed. It must be true. It must be true. Son Joseph is alive. Yeah. I must go. Sorry. I must go. I must do what? Go. And do what? And see him. Why? Before I die. Shapela Mahamazo. I must go and see him before Maka hela ka utlwa o thwa phela. Ha re ke phakise. Ke lo mmona. Pele ke shwa. Wa bona modimo pele o shwa. O kotsi ho shwa. O sa bona ya o shwetse. Hallelujah. Hallelujah. Let me go and see him before I die. You must see him before you die. You must experience his grace before you die. You must experience his glory before umone bilushwa uzodoshwa impamone bili ushwa. Ako pamisel tsore ntate ke batla ho bona. Ako pamisel tsore pele ke kana le bitle. I want to see you before I'm dead. I want to see you before I experience death. Let me see the sun before I die. Aremeka maut. Ukotsi ushwa. Usabona moga. Kutlele fula motho ala utlwa molaetsa. Ha katanga qeto. Before I die, I want to see the sun. Am I talking to somebody today?
batla ho rapela le wena hore moruti Sekete molaetsa ona kwa ka. Le nna ke kopa ho mmona pele ke shwa. Le nna ke kopa ho kopana le yena pele ke kopana le lefu. Lefu le tlo qeta ha o ka kopana le lona o sa bona yena. Jakoba ranke ke eme ho a yengwa. Wa tloa mo leng hore re ke lo mmona pele ke shwa. A ke re shapele magaga matsogo. Ai bazalwane, a re shapele mmeno matsogo. O mmone pele a ishwa. O kopane le yena pele a ishwa. Ho go bolelle ngwaneso. Ha o fuwa mo, ha re fitla mo. Motho a bitsitsweng pele mona o thule kwa leloko. Leloko le ke la madi. Which means ha o shwa o phuthwa ke family. Mara moya family ya ona o kae? Ene ba re ke le sapo la bo bona. Mara moya o tlamelo bene le ba ha bona. Ke Jesu fela ka etsetsang moya thulo. Ke setse le gaketla mona. Nonyana itswile ka ra gaketla. Hallelujah. Re lo pata gaketla, but the spirit is out of the body. La tla rapela le wena. Re a tswa. Ke shebile hantle ke 10. Bontate ba mfile le motsotso ke leboa mo ha o bontate la ke sa kopa ke a iteboe. Kopa re kwa le mahlo. Ska ba tshaba le motho a pela ha wa bona lefu ha le sheke hore o tsamaya le mang o itsamela o le one. Bale le wena dumela modimo le one ska cheba chomi. Haebe o batla ke rapele le wena hore ntate Sekete ke batla mo amohela Jesu pele ke ishwa. Ke batla mo bona ke mo tsebe pele ke kena le bitleng. Phamisa letsola ha o le letona. Re kwetse mahlo ke a ka le kopa ka hlompho e kgolo. Matso a phahama phamisa letsoho ska tshaba le motho ke lane letsoho phamisa fela letsoho o kgawane le makhelwane. Batho bana o etsetsa nix. Ke re ke na se ya fashion ke ya modimo. E re morena Jesu. Ha re buele modimo e re morena Jesu. Ku tlwele lentswe. Pelo ya ka ya dumela. Molomo wa ka wa bolela hore Jesu Kriste ke morena. Lefung lena ntshwarele dibe. Hlatswe magopo. O ngole lebitso la ka kasheno. Bukeng ya hao ya bophelo. Ke a leboha ka Kriste morena. Amen. Re a ka bontate. Zamdela. Go pare tsamaya hantle re a zamdela a re kwale mahlo re nke mohao. Ntate ka lebitso la Jesu Ebeneza o re pepile o fihlela mona. Re sa tlotswa. Re a leboha re mme magaga kereke yane sale ke morerela yona o e bone ka mahlo. Ha kena ka mona thutsi o kene ka maoto wa hae. Ka di 14 December she was ushering people here. We born into Ethiopia ya phela o tsamaya le bopaki be re ya rapela boloka bana ba hae boloka ntate gaga boloka le lokolohle mohau wa morena Jesu Kriste le rato la modimo kopano le matshidiso a moya di be le rona bohle Kriste ya ba khutle amen. Ke tlo kopa ka hlompho e kgolo banna ba modimo ba tsamaye le nna ka pele mofuatle le loko phuthawe be se tla ka morao re ya zamdela Jesu ke morena. Tate Mabi, tate Khoza tlo ka pelenyana fela. Umodimo, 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 umodimo.